Wakire gose were byo moncho mategereri ando cia soto tegete na gotonyora chiga ki chia mono mambia bo baso gose maragoba tuegenire nga omaneno obero mu ya sole na ne chinga kingo kwaligania asechere abene keima kumera na noyo minto morandia Ernest Nyakina kurwaria sichinsemo chia South Kenya Conference erinda tomanye ngana ki kamburi ya agenda na boigo mabori ya berata taroro erinda nyale ko bagako yabeka asinchira yabene keima murandi karibu chinseme chia America bo ero bya. Asante sana brother Urino. Mbia mano kegima ngaki gwati gensemeri ya suneka nse ya suneka na usi South Kenya Conference ne bwa toboto ereru tuambuka gocha Michael inse cha Michael asingi njoko lenta abana baitita embassy ko balenta se kambuli ya lenga ali Oshkosh it's been a good experience abana mbakora bakairana na inchi bono ndange koirana mbuyaga abuna kwarora ensere digital bono nonye mbali batajite kurwa abarenge eboko ligererio online na kumanyanga ningi kegende but it was a good experience that one litanga nacha nachite actually na lebori rago boliria kaberenga irenga kitanga ene ria kabere kwarajira ria kabere bona onga buna onda bitaga ngakimitira ngakibitibira ngakimokoragera it's my second trip to the US. Oh, entanga ningi wadi nachite nare kambuli nachite ngaki nachite buno murandi lakini bono nachite buno murai na bwata abana 12 ngaki ntanga ninkolenga lia abantu ku South Kenya Conference baachire bune group ase kambuli konyo montago jabene igo mbagachire kero nachite inje nachite murandi ndoko kumasage so yo tuachite babira barandi but this time bachite abantu 12 12 munanchi ko ni 12 that's a great improvement kuruchinga kichama ina mangana mayake bono ngikwaro leto bauti ko bwa chinga kichiria se kambuli totara nanga ikera mangana nale kurunga lakini totara igano ayanka ekambuli akaro ko jibwekania ayalenge mwaka 2014 amana yo mwaka yo 2019 there was a great improvement. Okay. Asa mangana ya administration na bono chicho bachiro sisi kababu yamano na ningo sibi kuchialenge none mirimo yale ko korwa su kwigeria abana njalenge buyake kubwa kubweka ni kuno mwaka 2014 iwa sikirenga kise kanisa yakara abantu banyolera mangana abeire alenge changamoto batama bali ko improve on the past. Okay. Bono ni totaragenda mbale batakumanyiti batebyango mu murandi Nyakina ningo nadega yakorwa ndiye mana aba baligereria ba beredie ga mubata sense ga bagusi global radio onko murenya Nyasaye ngambu yamona nyoreri baga asingincho yogo kwana mangana make atungetie obakorari na ndara rutotu asingincho ko ene kali abantu aboene igonkoro kwa Ernest Nyakina tata akoro kumutaruki seitogere suneka jeno monchari mu murenda ojime kabisa gondo mu makombi igondo mokorari emeremo na abere misemereme yase miaka ndoje baone go chikoba miaka 17 na chakiti mwaka 2002 nalina abete skuru ochago chapaka baona iga obviously gona na cho mwaka 2016 uno murai wabasae na mangana iskuru na mangana ya matera mbia sana ese miaka yende yonsi na abere ngona kokole mirimo as district na abeta as district ya Musora kana abeta Nyanjuli Tangania College high school nkaba ndese district ya Musora yangu musali atlache kenya chitara baganwa kama na koruonga kagenda se akoro kunge district ya Igare ya ekoro kegochi bono kegochi nkama na koruonga kagenda se district ekoro kwa aunona nyomera taigare okay that's why I got married abuno ebisio byago nona nyomera tekoro kinona nyomera that's the station nona lenge karongo nyo okay ono yalenge mwaka 2006 bona karona aruna nengandali okindo ligo mabere gurasti gurte conference yinya ya chagire ya chagire ekoro kuseke South East Kenya field field okay karona aruon kairana Nyanjue College for 2 years ngakora chaplaincy so kurandilia abana karona aruon kagenda se akoro kunga mochengo osa alikiamo kama na ere manyire yali bali
Chengo district. kana kore miaka itatororo na naru etonga cha obisi enda se bono gochi kore miaka oyo no yokane oyo gocha ne 5 elinde na ndito go transport ya sand bono ase miake ya ma asobora ibwao una wasera se conference isege to kyoro challenge kwa nyori rororo ase seme ya basai ego esege to ekero na chitaga mwaka 2014 ase Kambori esege to na roji aga niri ngasa abana aba Pathfinder bali miaka meke gochake miaka 7 gochake miaka 4 pake miaka 9 abani bagoro ba adventurers na abana gochake miaka 10 pake miaka 15 abani bagoro Pathfinders igona sugeti unge foundation nitakeire abana abo kwegerigwa ase okomanya buna bagukina kemoika so that yakero babeire 16 na gochigoro onyora mbali kwebe kibegereti mali kona bagotebanga egeri omwana ekeraro omoke ngochaka 15 gochinsi kera gochaka 16 oyo abere omonto gokora maamuzi no monto manene ikera bono nyomere jindaru bono gagotenga na botubuye kaini bono oino monto okonyara ko implement okonyara goikirania mangana ali egeire so echangamoto ero ringa ese conference ya itu chagusi especially gusi Nairobi they are a little bit advanced asingi njo tamanya kwa abantu bana bambara egwa esege tomono na ikiagaranga 2014 njije komanya ile njo konya abana be diswithiane bone kero nacha nkanyora naende ekero mwaka 15 2015 ikanyanya sa ko ngalibaga icho bisi asingi njo kole kiombekyo ikiagera dende to gocha ngonye turi korokana ngokoro from kurwase ese kwarengi na bae so nyaza kara kuruliba kana singinjo arolire na guchikinga maybe injungora ora kora bibira bitatu biraganiri turi kwa babos asogocha kwawo gabo na wachite 14 na ndo kairana orocho gocho nchira kigwaho konyete gosasobora iwao na nchira kigwaho konyete ando tesemeli ogo ngwa nkonyete mono sa ikiagera asogocha kwa no gwa mwaka 2014 ase Kambori ya Oscos amangana na arusi tiororo muna training ase Kambori ne mangana aleko korwa bintu byaleko korwa ase Kambori ekagera to ka implement na conference muna bano training master guides ese changamoto to bwata ase conference yeto ne linga master guides mba train tigu kare batali certified yani batara irolerwa bainyoliwe bono bebire mbali current no kwegerigwa babwate into birie bikoro byoga ekitu akora mwaka etete orenge mwaka 2017 ntu arangeria umurai ku Buganda otenete chaplaincy agacha kwegeria master guide amana bara yande ku Nairobi bakegeria weekend magena high school aso kwegeria master guide buna bago master guide ba kwegeri muna bago kwegeri abana aba bali mwaka 7 mpaka 9 na mwaka 10 mpaka 15 abuna bagoro kwa trainer TOTs of trainees master guides mbuya kengima by the way na ra kore Pathfinder tokana chikamburi go chinya bimwa gocha na inchire master guide inse yara ne bwate njira yaye go oikara ne kwara asome bintu biri wata banga bintu biri wata babuga tie miaka agoike miaka 15 inero Pathfinder lakini ngonyorora mantu bali miaka 17 18 miaka 20 mpaka 35 bado bale Pathfinder igombo beba kaleta kusabara obuna advisors mpaka ne irikoba as mbagwana ndikoro ku Pathfinders onda koba obuna counselors mentors ba abana bali bose master guides ba training ba kwigeria abana bali bale se miaka iyi Pathfinder yeranda youth ministry igo okora bonsi youth na Pathfinder bueno ekaro Pathfinder batananire na adventurers na ndimbaro bakoro kwa ambassadors bali 16 to 21 plus araf 22 paka 31 plus bakoro kwa young adult bona bali baeteire kebaki be orokereire bagokora maamuzi yogo chaka ko muntu monene so bona au bonzi bakoro kwa abasai na ndeke ombekene ngero kya ba introduce wangu koro kunga ya chaplaincy koro ku
kia chaplaincy kia mentororo ase kiombe kia basa ge korokunga kia basa bale university. Oh, okay. Abale university campus Advanced Campus Ministries. Okay. Kia mentor basa asingenjo nabo bara basa balenka and bakonde university bakoirana barokana bale disoriented ose bali kubwata na balenka so gaba created nga tigababo batwara different perspective yo kole mermo. Okay. Na wa bago soma lito wa CQ College quarterly. That is it. Okay. Bia sana. Bono aso bwenge kinga ambia mona soka enda gotomanya mangana mange kubwa mono banta wango maite bago nga pathfinder mama nyitinga ngiyo kole kana lakini akangana kama tutara ende linde nkalinga ase kiombeke kia basai ninde miaka totewe 25 egiwata banga abo baeteire ke baki lakini ase kiombeke lie korokunga youth etokenga na chire na nimbwata bantu nindo muchione igoma paro nongo tigara saba sai gose ngongo genda bono inchineteire igona sukire 11 ngonye kwaringe master guide because nonye murande igana atwalira muchione nonye nabandi bali barororo na basongo bali barenga igana aroje babiri baka abandi babiri batwalira bachukuru babwate miji yabo as long as babwate umusingi umuikirano asoko ba master guide na gutrain abana bali gutika gutrain bana nabo bakobororo buna abali bakoro ku master guide bagutrain abana abo kiara bana bali gutika kuiburu bali gutika kugima lakini okonyora ngabono igarororo na ere kwegeri uno mpatfaina gusobuno musai lakini oyoro kwegeri oyinabo oyibono tagwanira tikobo oyo tageregeri gwe una omosai gose anyakoirirororo abanga buna balia akaro kubwati buya batalendiri bakonyara ko servani chingondi chi abana babake asoko ba misilite bacha ko batantani baba tantani ke na bwa bona butolende tanga kinyo nyokora wo tete kwegeribwa bwa tete kwegeribwa bono igo kobo bwegeri busotike kobo bono buno morandi yankonyora orenga abasa abango takabali basoka lakini abako ba threatened bako go susana ngumorandi go somonto monena aranga na intu kuranyoro uri bago tanga wasoke boka bakobeka nsemo yani mbali go tanga basoka na monto monena go nyoranga na bakoro sichisa bali chiabo bate banganta gite tongene ntutweka ose bachigurwe kanisende bate banda boka momanyeti mangana ingo nyanyomole. That is different. Ekinkero otokwegeria basaenga muna bone especially abako kora igona basae ba adult youth batwenda bali kora they are very obedient na abana b'imyaka yabo igere ngamba dependent sawe somehow lakini abale baikire babanzire ko boziraga abana nyina abana muri banzire komera chinderu bazi ko kolengalenga n'intu n'abero kama yugia chenjiri umwana nyaroka na yaro igure ngabaminto nenje na abeyo mungina gusina isanire ko teba nenje gento munandengerere ano konyora abana n'injira ko banza kwamiria bayibolinga ki bagwanza kwamira ngina nyomba ngina matabinga nyoko iguro tebe enere miaka igorokunga teenage ameanza kubale yani wale confused yani nde somehow banzire ko make independent decisions kitari wera gaide mbatakeire bamanye ande baterwa kuko twara counselors and sponsors na kibatakeire bamanye mbatakeire ko bainsi y'abantu abanene tari abantu abanene babaraye we are discouraging that batakeire kwera lakini bakonyu buna bakwera ina difference yero ekero ko batanganira gwaje ko bara na kibago twalira rebellion ngaki tutagete to kwerae lakini suko batigiro borai okabanyene I wokobera kurumageka okuna ko banyulinga abu mwagenda bogeka because they are learning iko bako back proud of you as their leader negento kende ntu agenda chairman aso kwegera youth ministry program ne yarentwa kwegeria Senior Youth Leadership Award. Eko ku Senior Youth Leadership Award. SLA. Okay. A program you nerenga master guide ya junior youth. Igere training ya senior youth. Wone mejande yuko kwana gure basaba tanga tutike toya ndendu tweka. Amangana inara address ya program ya ba launched ya chaki wa chairman. Na ndendo nyebwate twaja gira sekanisa cheito. Yanze kwegerwa muna tokoira abana bekara banzire kuri so nyinginje. Okay. Enjere one of the aspects ninga kito ba oborai igira ubona banzire kumanyanga ibagokora you can make the independent decisions. Oh, that's good. Ono kero koligereria abantu baeterete pathfinder na no yo taeterete pathfinder mwatane kana no romo ne na sobo Kristo wabo na se kero kende njira ba
generally asobo Kristo bano ana obogima bwa kawaida asokwera bono mbose mikiora arua sabanto bali batara etera master guide na kero kinde bataro chinge ni dinero yogo etebirasi bigocho my brother abuno to kunyara go twara liyanda linene ngaki ngonye nokobua kero mondisi ole kanisa kero mushiriki ole kanisa igawanta kwegera lingane ligali kuruku ndaso tange animo ye kurukunga master guide because master guide in reality ne era abantu bakuruku ayo bali abakuru begerete as master guide abantu baka master guide ngai gabono you are becoming a great man you are being igo korwa bo mukeresito omubadi yes master guide nkwegeri abantu nkwegeri bale igoro ya temperament unaona bali sinko nyabale kanisa batama yedinga ingi temperament batama yedinga kuma umuntu ketinge ko rakirite umuntu tinge ko rakokwana bono oanza kokwanira umuntu okukwana bagoyetana ote batwaitanire nere akara kokwanira uri okirite oyo okirite okira ote ba ari mumweni gose no muya okirite oyo wano umuntu tari uniform dinga ingi temperament kirantu bati temperament ime yegoro kwe sanguine nere choleric nere phlegmatic amona na melancholic sorry bono temperament jinye nchibwate njira chi wapiri go jiase oborai wono nyomo lista manyeti umongina tamati unako irabangina bandi so na ere necessary nga master guide igeta kire kwegeru na kero muntu urase kanise bono tutorarwa nseme yeringa nandireria ara mnyokire social media manyetere ero technology buna ya chiti ngana ka yaga kola kana ga urukin singima na ka beka kola kana ga urukin singima bono na roraria social media bako na goetia mangana nga umurandi nyakina na ero sangere lichibesa atuire sana buna bone ati ko tubwatega igego tebanga registration igo batagete kitora emia na 95 eye kolengana no yuri geteri ukulia chete conference ya tebanga ele 19500 amana go tebanga pati inga igo bare ko gwakana gati echiribwe 22 gachiribwe 25 nga kiringa ne riri arenga mura eri ukeri na rero renenje linga ne eri akaro lia nsitokoroka tirioro getia karo abantu bale kuri kibesa gose twale kobanga una abantu bakogenda embassy gorioro gete abantu kobasa ari gukuru embassy ono basali kuru embassy na kwalenta ringaneli badirende karo konya tutaragenda embassy ringaneli ndi arenge well explained enjera lirabu tutanyale kuri yani explain muna libekira abo yani ndokunyara kuri tebo muna libekira abo enjere ngao igori arenge nga akaro tuachete na kitu akora ngebona tobeke buye kiagara na intundore ga ganto mayete mortal sisi yete chigo toke so akaro tuarangereti tuatangasi ta se conference nga abantu bale go office batanto ta koenda ense abantu abarago toire ngumbu kiagara yani bata kitoko ende kambuli aba mbaro bare aba pathfinder balinga active na bana baito mbaro bara ba Kristo kana consultant munyakero we conference oyole pastor Bichanga nabo anjera ne tenga ki bara just ne kero tinche dia at one point ande isuko ntebe ngaki mwenzi mutakire goja mogende ekamburi lakini murayo ito na banjete na ende na tangasite in various forums ngaki abana baito barejeste ntune conference abana baito batume bagende kamburi one kero barejeste baera ba korejeste tu tangasite barende chirishingi be meronge bere at that time ngetora yalenge umujando rano linga okwanda sandi fragmentation ne tora ani njire dole go jinji ndita yo manye dinge binde binko koreka na bile ande bona ayo tuli uchikoni etora ayo uchikujigora ayo bono ko yogora na chirichi obwata ko bako bono ekero ko tu abatangasi bale ndelu 500 ichi alenge for registration ekimba manye na baisa ko karanza so mugutan arafu ese nyange 98 yango so 98 yaika 198 tukatangaza abantu mbalende 20000 kwaita namba ne bakalenda bwango bali bayikite kolenda lakini akatuanze kora register after tu abantu bali kiri passport bali tuanze kora register do jindo njibekire 7
tuanze ko register ngakora register na bantu kanya bayikira kwanda jibesa nkanyora na tigairia abantu gweta ni 10 bataregistri chibesa jerete ase kadi ya register kera tuangora register sa group ntojeti umate changamoto ya bone linga South Kenya Conference mbana go ja Kambori I went kumanyanga nki Nairobi era kalendera inki abande bara windu taliko abana baitu taliko kendera bachiko be exposed so that's what we wanted to find out tukanyoranga abantu bande na Nairobi bakora register une kanisa as a group bune group bone kero ba register akero ko ndese embassy e group mbwango eko ego birengera libyo gweta ko kero ko kando muntu oyomo nyo kirege ntu amochete noko beke birengera byabantu baba amabune group egere enyale kane baete kubwa kuna kando oyomo basere kuna basere 2014 okay none basere 2014 mbajire to murai ngomurai naye kwa garanto ete nandi kuna bono baje tenga ki ayo murai kuna tuasere tiku naye kwa garanto ete ono murai na obor barabura obor issue yo koreche stabone kero ya chaka tukamana konyora gatika bere litu amanyete ngabantu batigaira ngi kumibare ko bakwane yandu nabange balenga bantu bayigita tu muna bakona koreche abantu bayigita pa 174 na butu arejeste abantu basari ko bakeba kanje tukanyora nga kuba kona koreche abantu aba bali abantu 10 na bantu ko bakwane ndara register kibesa ngejeje abantu around ange ko nyale betara register nyo jiba jeje do dinda manje bengi dingali bengi ngoji ko wana ko so jiba jabe ko bengi kera dindu se dijini na jiri de bengi jonsi no bale ko be e bana ko be sa account je bengi bale ko lenta obisi abu ese card eyo ya bege tu paposiri egere aba etumeke o register online okay wono nkali yo manyata bantu baito maide naki jiba sa to ide conference to ka bege account to ka register oro bamanye dinga online yale you know much of what you see ni dinga abantu abange bamanye ngata jiba je don't attend the conference lakini issue ni dinga tura we wired the money online to the Kambori registration center yalenge Michigan aiga Andrews University no ya center yalenge wono ekero tuanya ngachiba si chama ene chiaile to kan baga saving nkombana lirinji diri tukulie bengi ngota bunga the dollars changed koru less than 100 all along it to to no jama there 110 110 ijini renga karo translate 100 bono ko wata karo change ina wajire na wajire 21 asenga kiyo yeah bono mbaru 21 euros no 20 baru 20 baru so nyo baru 21 nyo baru 21 nga inkoruzi 1 mente plus ira jare sa sun 500 ba ko register ro egere chimane go isana mbare register ba gende kambu iko kaira na so nkaira na ngabatumire message lakini ako teringa karto ikaransete ko tu anko ikwan okay nkabatebya lenda jibesa e problem as ya mujando jira elinde tuchiko soro mujando gyara nkonyoru tande wiwa twale nkorese against time nkonyoru tole bagatoma 2000 muna balenge bwango leni bwango balenge ngaki bagatoma jigasoa tukagenda registration abantu bane bakaenda comment tukakora registration yakaera igo kero bana ndo chibasi 2000 igona what understanding ngaki nye kale gutire gabono within this short period of time yali ngobenda le gutira iba bana kwenda 1500 ngabadana 2000 chirwibere na toje ku account chibasi at the end of the Kambori okay no ne chimessage ndike ta before batara le kali ruberi ni ndike tenge ko meeting ngaki na ende nimbata batikurumage chibesa chino iko chiko ende bengi naende iko tukucha kwa account tumanye kuti solve we WhatsApp that's number mpaka bani kandara nyi solve ligi yagara we the charge ekani itaibia sala bya mundu munda ka tanga bondi kankora company abantu enebi asala bya kanisa yes iga abantu bachite Kambori wata 12 na tagwa banda 174 kara twagenda embassy ntucheton ni 3 groups esengi njabantu konyara passport na banze kuliga bantu bakurisa bwali passport muntu wachite ko bagaina nto kachiko bagaidi ngaki genda kisumu mokoleiga mwaka naroro okoro kanisa ya mali bosongo millennium mulisia okora Nairobi ali ase treasury akakonya abantu baitu sana ufacility passport ejitoke
we waited for a long time. Nonje passport ya nanja asite kana chiti chairman. I was also in the rush. Ikiera igona ko register under group under my name. Okay. Ina liye ko group. Kera to ko register group in the asando igo. Igo ba ko ba inze umuntu, ma ko group. Igon kwasiriti passport. The passport ya nanja asite kana chiti chairman. One of the allegation here na kwasiriti passport para karaganya. Dari karaganya. Na onye maromba kanyete. In fact di akaro monto ko ligendo, na go kibeka uno tagete, akara ge ikira niyo ko kani kwao. Lakini nde in fact intangan te konyora bataranyo. Okay. Igo dalinga na batebani to bata edinga kanyanda nyora na process. By the way, bale bakeba bwate. Go talia kwa process ki passport. Ikera na ndikwanza ngoba konya tuwa lengi process. Okay. Na nda sa group abo bakeba bwate passport. Tuwa lengi ko batanga na ni. To ba register abandi batarako. Of course we leadership is banyo le to ko register. Finally banyo le mbaracha. Mbaracha. Yali bara wende kule sababu na ki aso ko register so kwa bole iti ngi kwa contribute aso ko lindu kwa visa. Okay, bono ento gene tara understand ya. Ekero omonto kwa ko registration yechi 195. Iko chi ale go chaga iga ase $195 ase nginjo kamburi yenyene. Ige chiko kenda direct chiko kenda paka in fact chibese chiko chibeka online registration ugo tebanga ki ire ngo gwakana echibekiro necho gwakana chi $195 tadi chisiring ni ndoche na register to bake bazire ndo bona ayo muralia not informed. We were supposed to be there okabe event here lakini tukatwale in Arizona yina into tuache that's all right. Bono igo chibese karo chi achita kina ginko bolia igo nanda bachite kurwa babwete bachite kurwa chi visa nanda maga kando kiagera ekinoere registration visa nkana chibese cha registration iko chigo cha direct aiga ense ya ine kwa America lakini hata ku clarify bon ejinde na ende cha registration uchembassy ne birenga living ngao na ndo gutumia ko register ko chomu na muntu ndi wenso nyori green card o apply ose onyorire di rube ku America ngaki ngo yanda ndo ujikolia visa ogenda ku apply ngende gete visa oruchibesa iko nga visa fee chire go sene libu 17 rara na chi igo bono echichiko kwanirwaga abantu bakwe murunga na ikaro kendi ne echichi registration bono mbali kwe murunga ni je visa kiara ja chimba manyete na ki ne mozongo ire de embassy echiba manyete chikoiraniwa akaro monta taite embassy ne echi cha 195 echichi registration je koirani ne tali embassy koirani na baga na tali conference koirani Gosenya kina. Iko chikwira ni kurwase kya tumituko je. I think rio morandi misunderstanding ne regati abo ekiagera kamburiye abanyene mbali getenga chibesa chikora chesta nechi. Nande kero munta tara win kose kero kenda tara ewe visa we kabale ba float ya mabaga ibata bangana ki abantu bali goche gosene 20 ku Kenya budget ngore ready ko gora visa echi amabaga ya rinde banya float yo gora chibesa echi ngoira na chire igo bono no ko boria ng'abantu aba registered batayete embassy igo nande ko chikumuri ko baira ni nchitigaete mo ko baira ni ko chiko rosmo bole umara ko bole swali ligi ya naende information is power ese website ya registration kero muntu ne ko register na injo manyene mba manyete ngachibese echo utayete embassy na bokuraniriwa okay that's why oro batanga kinturaniriwa igom okotebo kwabo nkoli bobe ese oko boli na kinturaniriwa nkoli bobe baro sire ko ganya gosemba tana boli bono abuno otutagete ko manyanga maybe dise ko banyara totebi na litwa manyanga yo baro sire ko ganya nege ntokende ke ko gana na mangana ye kanisa to ko boka mambi ngoko bakwasare ku embassy otebe ngachibese cyane gocha iko kwa makobese gweka jiji naende se procedure elichia jerete asoko verify ngaye kene nkwagenda embassy okalinwe visa muna bono esababu ye moya garanga cha America this time nabo nale ko batinjija asenginjo na jite chairman naende asamangana ye budget na be yarenge so limiting lakini asenginjo abantu baita abange balinwe visa naenda mangana online kolika na koiraniria tali goisa ni kibirengera lyo ngateba muno murai gongo sacrifice njije igo kabutole sabari yao yani nganja gocha nonye ko narengera tinjija asenginjo budget njare ngo buya okay none conference bamanye tinga budget njare ngo mbanganiti lakini kende ke atugete bakanga ngasangania ne chire na abwate ngacha because nga ninjo murai
Goikanji ko kira alfa ngani nende nali kira alfa muna nali tabi ngoji ko batebi iko bono muna ndengere tiko gandanga ngo berenda majibu abarende still una tole go maita antona abange bagotete nane mbaligerete at least omuntu naro bwate birengere gete kende tingomanya go sobere convinced lakini rendo igure na bako make decision ya abantu mbale baligete liuke litima tiko sen kwalirorire na marieta naro kende na bonda achenko ano ligereria yake ingana ndiro murayi nataka kira alfa bwake wate ba 22 mtu aligo chikwana kintu kwa 25 25 ya abana aba baligitama amaruba ya iga lirubeli baligite barabantu saba atabwa abantu nindi manyete nabonda bakwana no mutukira nabantu bana aba baligite abantu saba atabwa abantu 174 igonda base kotebanga abangi baba barange bonsi nabantu bajite last minute okay Garoma kole registration ya sige tukale ba kotebanga nintu tuinyore nyundo ro ko ni ticket toneri bantu bali banyora ticket tiro batamanyite bakatanga kone ba ticket abarende nkora aberebo kero ticket abere na chikoni wa bono resale of ticket nere ya jita 25 bono muna bono abana bara bangi mono sana ba nabo abatika niko baka 30000 yeah baka ni to ko graph kurwa se website ya conference ikiara some issues inchi abetenga abantu bande baonere uchitika kitaiyo so e conference yenyene geso ime na amangana yoshiko tukaya kwanira so kale no nse ina iko tari afriko no bako ni still kurwa bono lingane lilia 25 liko tabunga between 22 instead of 19,500 iko lijete because abange baba bara abantu baruwete siringi 15,000 n'abantu ndasokote batano ntimbwa records barabe batano bali bange abo tabi barabo ba commanded tabi barabo ba kurulibaga statement yeli kunaki ngana aliko charge kati ya 22 na 25 besides abantu barejese barenge 174 na bwaba 7 bakuru berengere byabo on top of that umuralia irende mangana eleka nisoma imbere bengere byo gwetete abagota on behalf of participants nibiyavu karo kene igone committee ona teyo nibiyavu igera mbara ba complaining amba manyitinga ngiba bekeretwo babere bara batagete ko batebanga ki ndota tumanye umuntu torite lieta igombara asaba batano babere go batano babekire batanchiri ko bekwo abatebire ngaki intuntu mayituna tobekira abo twatebe tunga tomachi namba jeino cheke bande chichiko baje igonga noni sign chabo njia ejisainiria njitakire conference bona chikamana kuli kwabo chikagenda ono muralirende ngo twasiora mangana aya lingane lindi achete ndararu kusinji cha ndate kwa ngende ko context yani umusingi bwe lingane li ekaroli achete ndararu conference egere conference no bisia nene ewadi minister mangana bakora liweke moika tali mangana poroto na siasa oike bintu bibe kuboronge munabire bimane ko kama out clear lingana ndi chete ase conference nga akaraba rute embassy nga basinya kina tari ko ta weekend bali abatanga abantu bajite bachi abantu bajite 125 baje bakagenda bantange 59 bajite bake abandi bali bajite 11 batikalete ubatika no kunyara ko umuntu bali banyoti passport ndwara ko bashike rais bono aba batanga ni 125 akaraba ko genda I am sorry to make this statement. No, it's okay. Ntonyo the threats. Kurwa serende mugusirende we kana tokota nya kene kurwa sabantu bali bande batika kanya batanya passport egera jasunyi kuchemba sina arane bwate procedure igo wa apply watumirwa malieta ngakandira abantu bangana ase bali bawo wakanira bali baje then according to enamba buna baje batanganite bono yo lenge make gotara ikerwa bakanza ko complain doko batabi kira abantu ngora just bali bawa nko basara tole abantu bakaza kwana mangana opening nko basara tole sambazi mosaliwe umwato tigirisiko ojere ninge muna abantu batekerengera ligogo ja lakini tokabatenga wulen shuwa buna barainga mwezi binga mu register okay bona ekera linganeli liacha abutaba base liwa batanga 125 bali ngabangi ndi ajete abandi to ndate kubakanya nkabalikira WhatsApp naona ngo communicate kuru kera bona bali ko they are discouraged bakure myo tukabata bina ki iko mwale ko ba patient bones bakore tomanye nga ingi kiagerete kurwa sembazi abantu ito bakayeli ukera abandi bakengo iti bali nonye bakoselikwa uruseita
ekero twamanyire then we sit down totalibarate ng'a kitogwa apply chibesa chiito chikole ngento kiyo to apply chiri refund kere chenji refundable chiraniwe nkabalikira limo na mirimo nerongokora tari ari ukangokora kera ing'anirie kambuni ndere tinga kichinyinge bono nganza gokora yende maranga Nairobi nkale mara bintu ngale gokora bya youth binde ane binde bya music muna music nja bororo tukatware extravaganza Nairobi music na ireta abantu ororo bono mangana igakona kwenda iko bono baroranga ni iko na batigire ko baji beza ngera baji da ngari baru tembasiga baji bajinyole ngatoe ngera njiri refundable lakini ikibatamanye tingelinga ki njiri conference ochi abete wired online to the Cambori one I think mujana no royo murai igaso bwenge tobe kenga chibesa omo tegereri no yorigere tinero igure ngakero kende asengenjo ya fluctuation ya dole kuna go change chi value yaje kageranga chikamenta ake nanda baba je go chokogora go 125,000 ine resell omonta ale go chokogora iya bantu ange batano basi go tani nege na endo monye no yo resell iga ko direct chibesa chai kali mondo ole kulia na the same time go bona e registration yo mondo taraira ni waganye egere refund ne process dinegenderete bono umurali ntaraika abanda abuna barueta nekirianga na kinda dokora bona una kya barueta alia abande mbanze koni ticket boni ga nimbwate list y'abantu bana ticket bantu mbaya abanda abange bana ticket bakora bona baba ko banga tu represent dime dimbantu kibaka represent you see olio mobenere na bwate njere yo kubrokania kanisa na kotani sheri yetanga lakini daliliana njende ne kanisa actually onya talichinga kichera nabona kana tina to kwana kangana kande kya twarore chingundi for the first time chikurutu kanisa ima senjo borai na ande gento ke kubunu bado ni chibesa so iga gento tu akolira asande onya kanisa cyariki management yengao ekuhanda mangana yechibesa ni ndobinde management yakora bune tote yabune organization umurandi utigaro ukorande so ndingo manya goseka na bomo cyo igara lakini timanyeti ekyo murai ekera kyo kerenga ki ensemo ekanisa ya irigo yoboteneri nigesanga ndikibesa njira teyo with all sincerity ora atana kira tenerwe ensemo n'abantu bande barandi ensemo ikiara kibesa kiri party ensemo mu yoboteneri umurandi oyo urasi kibesa nawente kwegera principles yoboteneri buna kibesa kikoteneri na kitwara transparency ndoli ko tebanga ndoli mwanya abantu nabo iko nyarekane karamu na bera nyarekane karamu onyore nganjari getobo lakini nkelinga ekanisa ito ni what systems chio kokora auditing kororo bakanyisa mbia sana igoro ya mangana chese bono mbia mona soko ba mona into lakini ninganie urwa mangana o mweri aso matege no yo toligereti ekiagara kero kende mangana nda igukenire bono nae kwaro ringa kwa yabekire nere na bwate njira yuko yaigwa no bwate njira uko yabeka ringa ria ori mweri asaba tegere mbia mono na ringa na tangani murai orina na liko ni mbia mono asoko twaro kokania kera ke kwamboletie unayo murali ora sense ga ya maiko ya America sabantu baito barabande banyolera mangana aya nabona jinga ngokora masikani egere ngote bie birengere biane muna naende ngogendaka njikote basilingani lia bete ego nango kore mbia mono litangani kabisa aso wanja go spare your time aso kubeka abantu baitu buya igoro lingani lia Cambori nga efragitation ye dollar na bintu bindu muna bono the bank charges egero go tomachi besa the bank charges bono into one thing achibesa chino chikuchukuru naende nchiba accounted for ekero exercise kia heli ono iko nale ko tebanga abantu baitu bali mwenyorera nganeli twajira mangana roti especially mangana ya emerimo ya Nyasaye ekero twanyanyore twataka kumanya muna bono muraindo ko nembia mono twataka kumanya umusingi wa enorori twamanya komeke comments kusi twamanya komeke kokore ntokurukanga ki twamanya conclusions ani kitojoroke gusi so nale ko tebanga emerimo ya Nyasaye nero yebwate naenda abantu abigitona baramoche lakini mirimo Nyasaye ero te komochiwa na bantu mbali obaye mochi aso okora mirimo muneta kwanete gokora murali nale gokora ntebe ngase na abeire so bakora bwana ase district mangana abe satana kombwati ngana ibire chibesa chie kanisa kera nkora igujira konyora murandia obwatera nyote banga ntikanda ale konyera njeki oma itenga chibesa chine chinjanu ne chomo nene chiko irubake se chiko bera boneli liachire na singi njundalengeka naende na batebeti bono kungucha na igire Nairobi
nari nkonyora abantu banse kurika mabunga bono nkuruta turamangana sembeo bono eticket na nachi igona ale kutige ticket ndege chigosa ngamangana nkuruta arembeo ngata ngenda ntigero monena mangana ibuna mutigiritiga in fact imba kere to murai we union pasa makori sim nero batati bali keri rubeli tabatati bali ke bali beke sembeo ya batati bali keri rube bali ire nyanjwa nkoirana mangana ya address paka nombo niga igona ale ngekogenda 31st of September but because of the agency hearing aneli nkanaje sabali ngakore booking ye ticket mono nkogenda bwango nji koireria abantu amaswali muna bagoteba nga bono ochire ne chibese chito bamanyere ndi nachire egere tolora matoko abra chibese bali batara bari funded baegwe elinde linganiri rie na booking yo ko ruchibesa na ndai ko muna bono chibese chuno muna bono na chinaru etego chiru chitora 300 ona lende mbora nesingenje mora na ende mukaiguri nganeri ona bono lende tigangenda mbia mono sana. I want to thank you so much aso gutwara liyandeli gukira alfa nganeri asabantu baito ligwe kanebuya tali asengenjo yana badi asengenjo yemirimo tutenerete eitura bateneri bemirimo ya monene mbia mono mwancho mategereri na oyo turigeti asoko bamona intwe twagokire ke manga kwere chinga ko bamona intwe maritana kama kawaida iga ngoro kwa orina ontiri ne na Bagusi Global Radio samange nyore app yetu kurwa Google Play Store na boigo na ase Apple Store rikirenga Bagusi Global Radio live irino tonya chinse merongwe na nyen ntole YouTube ntole Facebook tokabana boigo na streamer tokabana tune in radio na bogo tonyora chinse mochonsi asamanga bagusiglobal.com mangana iga kole tu asone na orino ntiri na boigo ase moye mitambo Alfaxa Diabuto tokote mbia mono murandi mbia mono na sabari ngi mbia mono murandi. Thank you so much. God bless you.